Bonjour à tous. Je vais faire une révision un peu. Nous allons voir le corps humain. Donc, I'm going to review. Voy a repasar el cuerpo humano. Donc, les cheveux is the hair o el pelo. Un nez es su nariz. Des dents, tus dientes. Des yeux son sus ojos. Oreilles son orejas. Une bouche es su boca. Otra parte. Un cil es esta parte. Un sourcil es su ceja. La langue es su lengua. Les dents es sus dientes. Les lèvres es sus labios. So, mire en la hoja que enseña las partes. Abajo de la página tenemos un dos. Un dos es una espalda. De bras son brazos. De mains son manos. De jambes, piernas. De pieds, des pieds son sus pieds. Des orteils son sus dedos de pie. Un cœur es su corazón. Des doigts son sus dedos de manos. Un ventre es su vientre. También, vous avez le coude. Okay. This is the part. Un genou is your knee. Estomac is your stomach o estómago. Foie es su hígado. I just wanted to give a quick review, un repaso general de las partes. Remember that the plural of these body parts mostly all end with an S. When you say une bouche, you can't say des bouches on one person because todos tienen solamente una boca. Pero, des dents, quand tu dis j'ai perdu une dent, you lost one teeth, you lost one tooth, ou j'ai des dents, I have teeth. So, in this case, you could put a plural. You have to add an NS. Une oreille, des oreilles. You have two. Tiene dos. Une main, des mains. So vous en avez deux. Un doigt, des doigts. Un ventre, des ventres. Des pommes. Un cœur, des cœurs. Vous savez que vous avez seulement un cœur. Todos tienen solamente un corazón. Une jambe, des jambes. Ça, vous avez deux jambes. You have two legs. Un pied, des pieds. You have 2 feet. Un cheveu, des cheveux. You don't only have one hair on your head. Un œil, des yeux. That's where it gets a little bit complicated. Because if you see what we have seen in the plural, un œil, des yeux. It's a little bit more complicated to pronounce. Un nez, everything that ends with a Z and S, usually it stays the same. You don't change it. So you say un nez, des nez. You don't add an S. Un nez, remember, is your nose. Un bras, des bras. Et un dos, des dos. Donc, nous allons voir les noms communs. Donc, le nom désigne une chose, une personne ou un animal. Donc, une chose son cosas. Personne es una persona y un animal. Todos conocen que son animales. Vamos a repasar un poquito la próxima clase. Como une chose, hay possibilidades. There are so many possibilities. Donc,
une chose, vous pouvez avoir une lampe, una lámpara, un bureau que es un escritorio, une chaise que es una silla, un crayon que es un lápiz, una regla, un borrador es une efface, une gomme à effacer. Vous avez, je vais repasser un peu en classe les noms, surtout ce qui a rapport aux choses, parce qu'il y en a tant et nous n'avons pas assez de temps. Donc, pour les personnes, donc vous avez un homme, une femme, un enfant. Donc, un homme est un hombre, une femme es una mujer y un enfant es un niño. Pero tiene otras cosas como dentiste, un dentista, un doctor, un médecin, un médico. Todo que es en las profesiones, un profesor, un profesor. Entonces voy a repasar eso también. Animaux son animales, como un chien, un chat, un oiseau. Un chien es un perro, un chat es un gato y un oiseau es un ave. Entonces vamos a tener animales como un león, que es un león, un tigre, que es un tigre. Vous avez un crocodile. Tiene un montón de animales que vamos a repasar también. Quand nous parlons de pluriel, la majorité des noms se terminent avec un S. Donc, casi todos los nombres se terminan con un S. Cuando dice un crayon, de crayon. Pero no pronuncia el S. You don't pronounce the S. You don't say un crayon, des crayons. You say des crayons. Dans ce cas, le son est pareil. Donc, vous dites crayon, un crayon, des crayons. En plus, les noms avec S, X ou Z qui se terminent avec un S, un X ou un Z au singulier, donc todos nombres que se terminan con un S, un X o una Z en singular no cambia. Como un bas, un calcetín, termina como un S, no voy a agregar un otro S. Es lo mismo con une croix. Une croix es una cruz. Y el otro es un ne, que termina con una Z. No vamos a agregar un S cuando termina con una Z. La otra regla son los nombres que terminan con EAU. EAU. Cuando tiene nombres que se terminan con EAU, debe agregar solamente un X. El plural, lo siento, de estos nombres se terminan con un X. Como tiene un chapeau. Un chapeau es un sombrero. Vous dites des chapeaux. Don't pronounce, no pronuncia, you don't pronounce the X. It's pronounced the same way. Un manteau, un abrigo. C'est un manteau, des manteaux. Donc, en ce qui concerne les mots avec EAU, vous terminez avec EAUX, sans prononcer le X. Une autre règle, la majorité des noms en AL, qui terminent en AL, se terminent avec AUX.
Donc, un journal, que es un periódico. Un periódico, vous dites un journal. Si tiene más de uno, vous dites des journaux. En este caso, cambia. Un journal de journaux y termina con A u X. Journaux. Como un cheval. Un cheval es un caballo. C'est un cheval de chevaux. Y la otra, como yo dije, un œil, un ojo, des yeux. Ça change beaucoup. Donc, nous avons fait des exercices. Como le premier mot est fourchette. Fourchette es un tenedor. Verre es un vaso. Couteau es un cuchillo. Une tasse es una taza. Cuillère es una cuchara. Assiette es un plato. Cafetière is a teapot. This, I don't know, no sé cómo decirlo en español, pero es a donde es más grande que a donde yo pongo el té. Une bouteille de vin es una botella de vino. Un verre à vin es un vaso de vino. Y la théière es a donde yo pongo el té. So, usted debe poner el nombre a donde hay las fotos. Lo mismo aquí, pero tenemos personas como policier, la policía. Soldado. Facteur no tiene aquí. So, entonces tenemos en mi país, pero es el que da el correo. Golfeur es el que juegue golf. Profesor es un profe. Serveur es un mesero. Peintre es un pintor. Musicien es la persona que juega música. Secretaria. Mannequin es un model. Danseur es un bailarín. So, haga lo mismo. Hay muchas fotos, hay 11 fotos. Usted debe poner las palabras. Y tenemos animales. Poisson, que es un pescado. Elefant, que es un elefante. Girafe, es una jirafa. Moufette es un skunk. Tigre, es un tigre. Lapin, what is a lapin? Es un rabbit. Vache, es una vaca. Pingüin, es un pingüino. Ours, es un oso. Canard, es un pato. Cochon, es un cerdo. Y mouton es lamb. Son lo mismo aquí, tenemos 12 fotos. Usted debe poner el nombre con la foto. Ok, vamos a terminar que hicimos en clase. Donc, si je vous demande comment vas-tu, ¿cómo estás? Usted, o ¿cómo allez-vous? Es el usted de. Es una manera buena como aquí le usa usted. Cuando dice ¿cómo vas-tu? Va a contestar je vais bien. Si dice je vais bien, este es en el positivo. Je ne vais pas bien. En ese caso, je no va bien. Je vais mal. Donc, je répète. Comment vas-tu? Je vais bien. Ou, je ne vais pas bien, je vais mal. Entonces, la otra persona va a preguntar, ¿pourquoi? ¿Pourquoi es por qué? ¿Pourquoi? Il dice, parce que j'ai mal. Porque tengo dolor. Tengo dolor parce que j'ai mal au dos, au bras,
a la espalda, au brazo, la cabeza, la tête. J'ai mal à la jambe. J'ai mal aux oreilles, que son orejas. So, cuando usan el verbo aller, es ir. ¿Va bien o va mal? Cuando yo digo je vais bien, tu vas bien, il ou elle va bien, nous allons bien, vous allez bien, et au pluriel, il ou elle vont bien. Y cuando este es el verbo aller, pero cuando usan avoir mal es tener dolor. Mal es como cuando no va bien. So, cuando yo digo j'ai, como es J, apóstrofe AI, j'ai, es como decir yo tengo, I have. In English, it's more I am. It's not really used the same way. No está utilizado lo mismo en inglés. So, cuando dice j'ai mal, dice yo tengo dolor a la cabeza. J'ai mal a la tête. Si yo pregunto, ¿as-tu mal a la tête? Dice usted, tú tienes dolor a la cabeza. Usted va a contestar sí, oui, j'ai mal à la tête ou non, je n'ai pas mal à la tête. Donc, ceci est ce que nous avons fait en classe. This is what we did in class. Este es que hicimos en clase. So, vamos un poquito a repasar para pasar a la siguiente página. So, merci beaucoup et j'espère de vous voir en grand nombre. I hope to see you in class. Yo espero que todos van a venir en clase la próxima vez. Au revoir.